Embe-embe taoq pengajian. Lamun araq waktu, araq kesempatan, silaq mumpung sama si nyeleket nyawe teleq ah. Berembe-rembe kejaoq, lamun araq sempat jaq hadiri, tempuh sebab. Laguq lueq ento peraye, Ibu. Wah jari cepoq nelam pangaji, wah pasang kerudung, wah pasang kecopong. Demen dateng masjid, ndeq ie tuan guru ke. Bede mun peleq kadus, ndeq saling kewaq. Bede mun peleq bupati, ndeq saling tukaq. Bede ruen kelambin, kembeq ndeq lalo betukaq, leq gubuk ento dengan mati, Bapak. Kembeq ndeq betukaq, ndeq pade ruen kelambin, goni. Mun paran kelambi seragam ni doang paling kena nase, krek, goni tiang ni. Pataq tenggung pare balit, bawaq edang taoq kendole. Mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mut belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Mut sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Dongaq bintang leq sedin pesisi, bintang Lombok leq Sambelie. Cobaq timbang leq dalem ipi, ite mondok leq bawon dunie. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, sebelumnya tiang nunas ampure karena agak telat, wah 11.30 niki. Kurang-kurang tatiaq perangan diriq, ndeq taq kenjaq nganti jangke 11.30. Oneq kelemaq mbet mejan, kedue telapah, ketelu peneng, keempat begigi tangko, mata, kelime panas. Muq malik kat mangkin melinggih jangke 11.30, kurang-kurang iman. Ndeq gemes yaq nganti jangke 11.30. Laguq napi manik Rasulullah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man hadara majlisal ilmi fi Ramadan." Ngaji leq dalem bulan Ramadan. Sai-sai yaq piaqang diriqn waktu kesempatan untuk menghadiri majelis ilmu di dalam bulan Ramadan, kataballahu lahu bikulli qadamin ibadatas sanah. Selengkaq yaq tupaq siq Neneq maraq pahale dengan ibadah setahun. Alhamdulillah. Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, pelinggih tiang saq jari panjak Deside Allah Taala, umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araq entat teperinget isiq Neneq. Saq kedue, araq entat tepesilaq isiq Neneq. Saq ketelu, araq entat tempuh isiq Neneq. Saq keempat, araq entat tetegur siq Neneq. Nah, jari entah saq teperinget, tepesilaq, tetempuh, tetegur niki adet saq wikan. Pelinggih tiang niki saq pegawean 24 jam. Nggih. Dalam sejelo semalam niki ada saja, apakah nyeke teperinget, apakah nyeke tetegur, apakah nyeke tetempuh, apakah nyeke tepesilaq. Nah, ie pun perlu ngaji. Nggih. Ha, jari ndeq taq sekedar taq melinggih-linggih buang-buang waktu, Bapak Ibu. Siq melet tetaon adet taon gamaq diriq. Sengaq manik Rasul, "Man arofa nafsahu faqad arofa robbahu." Sai-sai taon diriq, baruq ne taon Neneq. Lamun ndeqman taon diriq, ndeq teman ye kenal Allah. Araq pire entat teperinget siq Neneq, Bapak? Araq due. Pire entat tempuh, pire entat tepesilaq? Araq telu entat tepesilaq siq Neneq. Pire entat tempuh? Araq empat. Piren tetegur, terlalu banyak teguran-teguran Allah ojok pelungguh tiang, baik secara pribadi tetegur maupun secara kafah, secara umum. Piren tetep napi kita peringet si neneq araq due, Ibu. Entah teperinget araq due. Embe saq due, saq beruni dait saq ndeq beruni. Yat kembe tetegur si neneq, sengaq pelungguh tiang Bapak Ibu, ndeq sekeq alam tao tiang irup. Araq lime alam tao tiang irup, Bapak. Lime alam yat laiq, pelungguh tiang jari panjak Allah. Embe alam pertame, alam malakut aranne. Alam malakut. Gare-gare bedait inaun, saq dait amaun. Inaun, amaun. Dengan toaq laeq ye memarah niki, Bapak. Nggih. Laguq dengan toaq laeq anuq belok laguq penter. Manusie mangkin ye lueq penter laguq, mbe ampoq matur dengan toaq laeq belok laguq penter, jarang naraq lalo ngaji. Jarang naraq lalo sekolah dengan toaq laeq. Laguq lamun dengan toaq laeq, araq sekali tebaraq siq dengan alim, oni jaq nding kanggo, jangke mati tetep buntul kene nding kanggo. Lamun bebase tuan guru, ni haram, jangke mati tetep buntul haram. Ie tindih dengan toaq tisiq hukum. Ha. Nggih? Sekali tebaraq kene ndeq kanggo, tetep ndeq kanggo. Niki dengan toaq laeq. Belok laguq penter. Mangkin manusie lueq penter. Amerika ni lalo kuliah. Jerman ni lalo sekolah. Australia lalo studi banding, Bapak, jangke 3 meter titel. Ndeq tao sebut titel lueq lalo. Laguq belok. Mbe kenen belok? Laeq ente jual bangket siq papuq kene. Tao nen bait ne. Melawan dengan perkare, Bapak. Mbe bukti papuq kau bejual laeq? Sai jari saksin, mbe kuitansin, melawan dengan perkare juk pengadilan. Tepemenang siq pengadilan, Bapak. Napi manik Rasul, "Man zulima qida shibrin minal ardi." Sai-sai bani bait tanaq dengan araq seberas tindoq. Sai-sai zolimi tanaq dengan araq seberas tindoq. Tuiqa'u min sab'ina aradin, wajib naq tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Araq seberas tindoq ye lebih tanaq dengan mangkin. Apalagi naq jangke semeter, lebih-lebih sare. Niki terjadi leq tanaq pelalang, Bapak. Pelalang kebun, pelalang bangket, pelalang leah, bilang minggu berobah to lambahan. Ya Allah, uwi ini to lambahan. Nah, lemaq wah juluan naq lain malik, Bapak. Araq seberas tindoq ye lebih tanaq dengan ye zolimi, wajib taq tepekalung siq pituq lapis dunie lemaq jelo kiamat. Nah, inaun. Ape kenen inaq, Ibu? Ibu? Ape kenen inaq? Aneh, Ibu. Eh, kebelokan. Dengan toaq laeq maraq base Arab niki, Bu. Amaun, ape kenen amaq? Bapak unin malik. Nah, ye ampun perlu ngaji. Paling solah jaq ngaji doang. Niki base Arab, Ibu. Nggih, anu belok dengan toaq laeq laguq nu penter. Inaun, ape kenen inaq? Bejana. Wadah. Lamun base Muntung Teker, takaq. Nggih. Inaun, takaq. Amaun, aiq. Maun, aiq. Inaun, takaq. Amaun, aiq. Inaq taoq takaq, aiq amaq. Ya, tetune to ndeq? Mun ndaraq inaq mbe tomaq takaq aiq, Bapak? Nah, inaq niki taoq takaq aiq, ah. Amaq menghasilkan spermatozoon. Inaq menghasilkan ovum. Apabila spermatozoon bertemu dengan ovum, terjadi pembuahan. Nah, teproses si neneq. Petang dase jelo jari aiq, petang dase jelo jari daraq, petang dase jelo jari daging bercampur kulit. Nah, nggih. Ye ampun teperinget siq Allah Taala, Bapak Ibu, sengaq pelungguh tiang araq lime alam yaq lain. Alam pertama, alam malakut. Alam kedua, alam rahim. Alam ketiga, alam dunia. Alam keempat, alam barzah. Alam kelima, alam akhir. Pire taun leq alam rahim? Ibu, basen Imam Syafi'i, paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling konteq. Nggih. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Nggih. Imam Syafi'i 4 taun tebetianan. Niki jari anu niki, jari anu napi niki bahan renungan. Araq hadis napi araq kadus hadir niki. Ha, jari, ye jari pegangan Pak Kadus nggih, sai taoq lemaq lat kecolongan. Karena kadus itu ujung tombak dari masyarakat yang selalu berkecimpung dengan terutama yang namanya nikah. Nggih. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 je timbul soal. A beberaian kance B. Saking seneng, saking cinta A pacaran dengan B, wah, betaunan beberaian, saking ndeqn bau pisah, akhirnya terjadi hal-hal yang tidak dibolehkan dalam agama. A tecobaq bulan Januari, langsung jari. Februari, ketagihan. Maret, kenyampuan. Maret. April, tedait. Beur gubuk. Akhir betikah. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A. Sai pianak, anak amaq atau anak inaq? Jawab. Sai pianak niki, Bapak? Anak inaq atau anak amaq? Noh, amaq. Coba endeng unin tiang, Ibu. Coba endeng. Paling konteq entan dengan nine betian 6 bulan. Paling belo entan dengan nine betian 4 taun. Biase dengan nine betian 9 bulan 10 jelo. Timbul soal, A beberaian kance B. Saling sangat cinta mencintai, akhirnya terjadi satu hal yang tidak dibenarkan dalam agama. Januari tecobaq, langsung jari. Februari ketagihan, malik kena. Maret kenyampuan, April tedait. Beur gubuk, betikah, Bapak. Mei, Juni, Juli, Agustus, September, nganak A, sai pianak? Inaq atau amaq? Amaq atau inaq? Inaq nggih. Ya, sepakat anak inaq nggih. Nah, ini protes tiang, pelinggih sami base kena anak inaq. Jari anak inaq. Buatan yaq lahir niki nine. Muq lemaq lalon merariq mbe taoq wali. Amaq unin. Baruq anak inaq. Mbe taoq wali? Hakim. Muq amaq seno keberatan, Bapak. Sai-sai yaq paran ndeq anak ke yaq galah anak. Saya tidak terima uni. Muq tepesilaq ngawinang, Bapak. Nggih? Muq cemoh lalo hadir ngawinang sengaq kelueq bebek tegorok. Manok kelueq tegorok, muq lalot hadir lalo ngawinang. Antum syuhadaullahu fil ardi. Selapuq saq hadir dalam acara perkawinan itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai saq hadir dalam acara perkawinan niki selapuq telaknat siq Neneq. Oh, bermita dah kata laknat bahasa Bapak. La nikahan illa biwaliyin wa syahidain. Tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali dan paling sedikit dua orang saksi. Nah, baru tidak sah akad nikah kalau tidak ada wali. Saq baru niki ndeqn wali. Sengaq napi? Ndeqn anak amaq, anak inaq. Iya, awinan niki terutama batur bajang. Jangan sekedar memperhatikan kenikmatan yang sesaat itu. Dendeq sekedar lampiasang nafsu kenikmatan yang hanya 10-15 menit. Tetapi lihatlah akibat ke belakang, jangke pituq keturunan lain side langsung. Anak-anak jadah, bayi-bayi haram, baloq-baloq zina, embiq, keletiq, toker, goner, pituq keturunan lain side. Nggih. Dendeq sekedar melampiaskan nafsu ya sesaat yang begitu nikmat, tetapi pituq keturunan lain side. Nabi manik Rasul, nikahilah wanita itu li nasabiha, li jamaliha, li maliha, li diniha. Boyaq sai jari seninem seno, calon seninem seno, pertama nasab teleq, keturunan. Lamun araq taun sede, ndeqn cocok. Untuk itu batur bajang, terutama dengan nine, jaga gati yang namanya kehormatan. Sengaq mangkin ye lueq laloq dengan nine ndeqman betikah wantah betian. Ndeqman merariq wantah nganak, kalah-kalah bawi baso. Ye ampun teperinget siq Allah Taala. Pire entan teperinget? Due macem. Mbe saq due? Saq beruni dait saq ndeq beruni. Napi saq beruni? Al-Qur'an. Saq ndeq beruni, mati. Dalam Al-Qur'an, napi manik Allah, "Fattaqud dunya wattaqun nisa." Onyaq-onyaq leq bawon dunie, onyaq-onyaq leq dengan nine. Ye ampun dengan nine, wa yajibu alal mar'ati, manik Rasul. Wajib hukum atas dengan nine, lamun wah baleq adin tetumbuk selapuq awak. Nggih? Enggak, kanggo senggitan dengan nine, mue dait ime. Karena jaminan dari Allah, aset dengan nine bapak batur bajang, lamun wah solah muen, lamun wah solah imen, insya Allah salainan yang solah selapuq. Ndeqn perlu senggitan empung betis dengan nine. Ndeqn perlu senggitan betek kelelek. Laguq sing entak nyerotet jari dengan nine. Bepakean peletet julu, peletet muri. Ketat bawaq, ketat atas, bejuring julu, bejuring muri, muren tekal keluian isi. Mau nyanton lengkok, mau nyanton muntung, ndeq tak kepusaq-pusaq, mau taon Papa Sidratil Muntaha. Subhanallah. Nggih. Nah, iya awinan niki Bapak Ibu, peringetan leq Allah Taala, araq due saq beruni, Al-Qur'an. Ad-dunya la'ibun, manik Allah. Dunia itu permainan. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kehidupan dunia permainan, senda gurau, tipu daya, fata morgana, dan masih banyak ayat-ayat yang lain memperingatkan kepelungguh tiang bahwa irup leq dunie niki araq seberaq gati. Araq peringetan saq ndeq beruni. Apa itu? Mati. Nggih. Napi manik Allah, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap saq benyawe seno pasti naq dait idap rasan saq aran mati. Laguq mati niki Bapak Ibu, araq saq bejulu, araq saq muri. Saq bejulu mati berarti wah bih jatah irup ni leq Neneq. Wah bih kontrak ni leq Neneq. Saq ndeqman marantan pelungguh tiang mangkin Bapak, merupakan kesempatan emas diberikan oleh Allah. Wah, untuk mempersiapkan diri, menambah sebanyak-banyaknya sangu yang akan kita bawa menuju ke alam keempat, alam bar, yan boyaq sa, napi basen Al-Maghfurlah Kiai Haji Zainuddin Abdul Majid Maulana Syekh. Pataq tenggung pare balit, bawaq edang taoq kendole. Mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mut belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Mut sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Dongaq bintang leq sedin pesisi, bintang Lombok leq Sambelie. Cobaq timbang leq dalem ipi, ite mondok leq bawun dunie. No. Ibu? Piaq kapal siq kayuq jati, kayuq bengkel leq balen pekat. Piaq amal gati-gati, jari bekel leq akhirat. Mbe totaq piaq amal, enggaq-enggaq totaq temanikang beramal siq neneq bapaq. Leq lime alam baruq, alam malakut, alam rahim, alam dunie, alam barzah, alam akhirat, enggaq-enggaq entot temanikang pacu-pacu gawe amal, eleq nyeket saq irup leq bawun dunie. Ndeq naraq dengan yaq teperentah sembahyang leq dalem kubur, batur bajang. Ndeq naraq dengan teperentah ngaji lemaq leq jelo kiamat, Bapaq. Mangkin tot temanikang pacu ngaji, pacu sembahyang, nyeket saq araq leq bawun dunie. Pataq tenggung pare balit, bawaq edang taoq kendole. Mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Apa artinya, Bapak Ibu? Embe-embe taoq pengajian. Lamun araq waktu, araq kesempatan, silaq mumpung saq masih nyeleket nyawe teleq, berembe-rembe kejaoq, lamun araq sempat jaq hadiri, tempuh sebab. Laguq lueq ento peraye, Ibu. Wah jari cepoq nelampaq ngaji, wah pasang kerudung, wah pasang kecopong. Demen dateng masjid, ndiq ie tuan gurung ke. Ndiq ie tuan gurung kuni, subhanallah. Mun paran tuan guru ni doang paling solah, anu. Mun paran guru nie doang paling kenaq, mun tuan guru saq lain jari salaq doang. Araq semene model. Nggih? Ha. Ndiq ie tuan guru. Unzur ma qala, wala tanzur man qala. Pepatah mengatakan demikian. Teleq unin, teleq saq mun sampeang, dendeq teleq saq beruni. Dendeq teleq saq sai saq nyampeang. Timaq sugul leq buit manok, laguq teloq joret tanah. Sugul leq buit bupati, Haji Fatahul Bahri, anu kuning bais keteh. Buit manok, langan sugul bapaq, laguq teloq. Belok mende joret kan. Nggih? Buit bupati langan sugul bapaq, anu kuning bais. Kenjaq maq tebing tai. Ye kene, mut betedung beguru ngaji, mut berendang tame surge. Artinya, mari kita kukuhkan ukhuwah Islamiyah. Karena dengan kita teguhkan ukhuwah Islamiyah, maka Islam ini akan jaya sesuai janji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq mangkin berembe tetaq ini jaya, berembe tetaq ini maju jari dengan Islam, Bapak. Nggih? Bede mut peleq kadus, ndeq saling kewaq. Bede mun peleq bupati, ndeq saling tukaq. Bede ruen kelambin, kembeq ndeq lalo betukaq, leq gubuk entoq dengan mati, Bapak. Kembeq ndeq betukaq, ndeq pade ruen kelambin, kuni. Mun paran kelambi seragam ni doang paling kenaq nase, krek, kuni tiang ni. Berembe-rembe tamaq beseragam solah mangkin, Bapak. Tuh dalem kubur, tamaq teketuan. Wa man ikhwanuka, sai jari semeton? Apun taq bejawab? Muslimin, muslimat, mukminin, mukminat, kulluhum ikhwani. Selapuq dengan Islam saq mame, selapuq dengan Islam saq nine, ie semeton kaji. Mu kire-kire taoq taq bejawab kene meno? Bani maq bejawab kene muslimin muslimat kulluhum ikhwani, sementare eleq gubuk lueq ndeq saling kewaq. Ibu? Araq ndeq saling kewaq niki? Astagfirullahalazim. Araq. Jika apa tapi yang nuzul Quran no Bapak? Lamun masih araq ndeq bekewaq, ndeq naraq kenen pelungguh tiang yaq gaweq puase, yaq lelah-lelah doang Bapak Ibu, lamun tendeq saling ke. Subhanallah, saq ndeq kewaq mentoaqan entan araq. Araq ndeq kewaq mentoaqan? Araq. La ilaha illallah. Ibu, semelaloq ndeq kewaq mentoaq. Mun ndeq naraq mentoaq, mbe to made semame? Araq ndeq kewaq mentoaq niki, Bapak? Coba pikir. Lamun ndeq naraq mentoaq, mun mbe to made senine? Nggih? Inaq amaq jaq ndeq kewaqan, anak dengan jaq mun kuku komoqan. Subhanallah. Jari, ndeq naraq kene yaq puase sembahyang lamun tendeq saling kewaq. Araq saq ndeq kewaq semame entan endah. Araq ndeq kewaq semame niki, Bu? Araq doang. Ibu, araq ento peraye ndeq kewaq semame 3 taun. Laguq nganak bilang bulan. Baru minta no ni bae. Ndeq bekewaq kance semame. Laguq nganak bilang bulan, Bapak. Berarti saq biwih hak bawaqan doang ndeq anu. Biwih atas sejak ndeq bekewaq, hak bawaq aja tetep. Nah, jari ie ampun teperinget siq Allah Taala dengan saq ndeq beruni mati. Mati niki, Bapak Ibu, ndeq sunat, wajib percaya dah, ya dait. Dengan mati niki, Bapak Ibu, araq saq aget mati. Araq saq nyesel mati. Ie ampun teperinget siq Neneq dalem Al-Qur'an, napi manik Allah, "Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula." Tepati onem saq bejanji, manik Allah dalem Al-Qur'an. Setiap perjanjian akan diminta pertanggungjawaban. Sai kance bejanji, piran te bejanji, embe taoq bejanji, ape unin bejanji niki. Sai kance bejanji? Allah. Embe taoq bejanji? Dalem tian inaq te. Piran bejanji? Nyeke saq berumur 4 bulan. Ape unin bejanji? Demen berumur 4 bulan, Ibu, paling julun monyan leq dalem tian inaq mate. Napi manik Allah? Eh, manusie, yaq kebem singgaq due mate. Nah, ie pun lemaq lamun mate, paling julun loas mate, Bapak. Nggih, paling julun monyan leq dalem tian inaq mate. Sengaq ie tekuluqan paling julun sine. Eh, mate, eh, manusie, kebem singgaq mate, nani manik Allah. Sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Bejawab pelungguh tiang. Unin saq bejawab, tekoloq siq Neneq dalem Al-Qur'an, adeq saq ndeq lupaq iliq entan saq bejanji. Sanggup yaq kadu kawih mate mbe entan saq perentah lemaq leq bawon dunie? Bejawab langsung. Napi unin bejawab? "Alastu birabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Pelungguh de kaji Tuhan, kaji Allah. Kaji siap yaq singgaq mate napi entan saq perentah kaji lemaq leq dunie. Begitu lahir ke dunia, lueq jari dengan munafik. Napi manik Rasul, sai-sai kadu mate ne leq empat taoq, ndeq naraq kancen pade kebeleq pahale. Lamun taq kadu penenteng te leq empat taoq. Mbe saq empat taoq batur bajang? Pertama, melihat tulisan Al-Qur'an. Sai-sai bace Qur'an sambil enteleq due kali lipet mauq pahale. Nggih. Pertame, pahale saq bacen. Kedue, pahale saq teleq tulisan Al-Qur'an. Kedue, melihat Ka'bah saq to di dalam Masjidil Haram. Nabi manik Rasul, sai-sai sembahyang di Masjidil Haram serekaat, pade pahale maraq dengan sembahyang 100.000 rekaat di masjid, muntung tekir. Berarti sekali sembahyang Zohor di Masjidil Haram, Ibu, maraq pahale dengan sembahyang 400.000 rekaat leq masjid-masjid saq lain. Kembeq beleq lalo mauq pahale? Karena di dalam Masjidil Haram itu ada Ka'bah. Lamun tekadu penentang, pertama neleq tulisan Al-Quran. Kedua, melihat Ka'bah. Ketiga, melihat kedua wajah orang tua. Nabi manik Rasul, sai-sai sekedar teleq ruen wajah inaq, sekedar maq buye wajah amaq, bih gugur dose bande kanak senu. Baruq sekedar teleq inaq. Ndeq teman yaq peseneng inaq batur bajaq. Ndeq teman yaq runguq amaq. Baruq main teleq doang, wah bih gugur dose bande. Aget manik Rasul. Dengan jangke toaq masih tetunggu siq inaq amaq. Saq aran inaq amaq batur bajang be teparan azimat saq paling toq masih toqan inaq amaq. Laguq napi terjadi mangkin to peraye Bapak Ibu, lamun dengan toaqan sugih, anaken kalah-kalah datu. Laguq lamun anaken sugih mangkin dengan toaq maraq pembantu. Tetu atau ndeq? No. Nggih. Lamun dengan toaqan sugih, anaken kalah-kalah datu. Inaq, amaq, beliang montor. Mun ndeq tebeliang montor, nyenger telah. Inaq, beliang HP. Mun ndeq tebeliang HP, ndin milih sekolah kanak mangkin. Inaq beliang pulsa, amaq beliang kuota. Mun ndeq tebeliang pulsa, nyenger ndin milih mangan. Ndin teleq gamaq ruen amaq, bilang-bilang ngebuk, ton momot antih penumpang jari tukang ojek. Ndin teleq ruen inaq, bilang bangkat dengan ton nungkik jelo gigin, jari tukang nuwung, tukang merampek. Laguq anaken mangkin sombong-sombong leciq HP dalem kamar, saling SMS kance berayen. "Bang, SMS siapa ini, Bang?" Subhanallah. Nggih. Iya ampun batur bajang, teperinget siq dengan toaq laeq. Napi ni dengan toaq laeq? 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. 9 bulan 10 jelo leq dalem tian inaq. Enget gamaq semeton jari, andaq piwal mun semeton leq Pangeran. Iye, uni teperinget. Laguq kanak mangkin siapa endeng uni? Nggih. Ndeq gemas dengah-dengah amun unin peringetan. Sehingge lamun dengan toaq sugih, anak kalah-kalah datu. Laguq lamun anak sugih mangkin ibu, dengan toaq maraq pembantu. Mun ndeqman beroas, mun ndeqman mopoq, ndeqman nyapu, ndeqman tebeng ngupi siq menantu. Mun ndeqman dengah bai, ndeqman pandiq bai, ndeqman petindoq bai, ndeqman tebeng nyampah siq menantu. Kaye papuq. Niki banyak terjadi mangkin, Bapak. Nggih. Sementara manik Rasul batur bajang, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Surge seno to leq bawaq lampaq naen inaq entaoq. Ape kenen? Siq saking becat teciaq mauq tame surge. Artinya, lamun taq peseneng aran aten inaq, lamun taq pebahagie ruen aten amaq, maka anuq baq rapet galuq aran surge seno to leq bawaq lampaq laen inaq. Araq guru agame to leq peraye, Bapak. Mun bukaq hadis Nabi saq niki, anak-anak saq munajah kanak SD kelas 4. Nggih. Saq munajah SD kelas 4. Anak-anak, sabda Rasulullah, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Artinya, surga itu berada di bawah telapak kaki ibu. Teng, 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 teng. Oh, ini bel sekolah, Bapak. Bubar kanak terus. Ndeqman tejelasang siq guru ape kene surge leq bawaq lampak lain inaq. Sugul mengkedeq. Nggih. Ha. Mun sekeq kanak jaq ndeqn mele sekolah, sugul mengkedeq. Mun pikiran, anu, gaq rapet gati to surge ni, surge seno. To leq bawaq lampak lain inaq, karan taoqn. Muq jero mati mele noleq. Teng, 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 tame malik. Ndeqn khusyuk ikuti pelajaran. Teng, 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 ngoleq. Meh, demaq ketasen. Mun pelai. "Assalamualaikum, Idoq." Muni leq jaoq. Inaqn kenyeken bontek-kontek bejait. Nggih. "Assalamualaikum, Inaq." Muni, "Waalaikumsalam, Tante." Oleq, mana karuan? Aneh. Bukaq kelambi metu seragam, mangan. Wah, pesaji nasi wah araq to dalem pawon. Ndeq kaq mangan jelo inaq, yaq besalam, mun saut tasen. Mun demaq kimen inaq. Mun besalam, mun seruk, mun bande, mun balik, mun belah. Deme ninggas, malik demaq nain inaq. An boyaq surge. Aran yurin tejelasang siq guru, surge seno to leq bawaq lampak nain inaq. Mun balik nain inaq. Ah, ndaraq menurun surge. Sang anu pelih, unin jelasang siq guru seno, coba atasan sekediq. Mun sungklip malik betis inaq. Ape boyaq tu tati? Seri atas, ndaraq ruen surge leq betis. Sang atasan taoq unin malik. Mun keles simpung inaq. Ndaraq teleq. Demen atasan stop, ape boyaq taoq? Yaq boyaq surge unin gorong ke. Ni jaq surge namaq mepe ni. Nah, ni jaq surge namaq mepe. Jadi perlu penjelasan. Apapun yang kita baca perlu penjelasan. Nah, iye ampun tepentunang Al-Quran. Nggih. Untuk Al-Quran itu, nama lain dari Al-Quran adalah, nah, niki anu lueq aran Quran, Bapak. Al-Quran, Al-Huda, Al-Bayan, Az-Zikra, nggih? Asy-Syifa, macem aran Al-Quran. Az-Zikra, pengingat, Al-Bayan, penjelasan. Nggih, perlu kita jelaskan napi ayat-ayat ape kene tepentunang ayat-ayat suci Al-Quran. Ibu, mance taq tepentunang Al-Quran siq Neneq. Sai jari jauq wahyu, Ibu? Bapak sai jari tugas malaikat jauq wahyu? Jibrail membawa wahyu. Ayo, ni dengan toaq lain, nggih. Jadi malaikat Jibrail niki, Bapak, tugasnya, fungsinya menyampaikan wahyu kepada Nabi dan, nah, sebelum Al-Quran diturunkan oleh Allah, malaikat Jibrail sayaq jauq manik Neneq berupa wahyu, berupa Al-Quran, nggih, sendeqman bedait Nabi Muhammad kance malaikat Jibrail, tepedait juluq malaikat Jibrail kance Nabi Muhammad lewat ipi. Beripi juluq Nabi Muhammad. Sementare Nabi Muhammad wan taq wikan saq aran malaikat Jibrail tugas yaq menjauq wahyu, wahyu. Cuma mengenal nama laguq ndeqman taon ruen wajah. Wan taq taon aran malaikat Jibrail. Laguq ruen malaikat Jibrail ndeqman taon kembeq, ndeqman nentun wahyu. Wahyu yang pertama kali diturunkan oleh Allah surat Al-Alaq. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kembeq lime ayat tepentun juluq, sengaq isi Quran saq 13 juz 114 surat 6666 ayat, isi pokok araq lime. Muq taoq temanikang memace siq Allah Taala araq lime. Alam saq yat laiq araq lime. Ie ampun pelungguh tiang, lamun lahir leq dalem tian inaq, pasti nangis. Ndeq naraq kanak demi lahir mengkeleleq, Bapak. Araq uwah dedengah. Kanak demi lahir hihihihihihi. At kemelasi nak andari. Pasti demi nangis, ae, ae, ae. Kembeq nangis, araq lime mun tangis siq bebeaq saq baru lahir jok bawon dunie. Nah, tepedait Nabi Muhammad juluq kance malaikat Jibrail. Napi pengendikan malaikat Jibrail, Bapak? "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." Mun tenjut Nabi Muhammad. Kecungkar tengah malem Nabi Muhammad, Bapak. Anu ie aran ruen malaikat Jibrail. Nggih. Akhirnya Nabi Muhammad demen teleq malaikat Jibrail, muq rindu. Demen, kelebet bedait kance malaikat Jibrail. Telang malaikat Jibrail 2-3 bulan, Bapak. Enggaq mun harepang piran, ya dateng malik. 3-4 bulan, dateng malik malaikat Jibrail. "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." Tenjut malik Nabi. Malik ken dateng. Ah, nggih. Laguq lewat kembeq Nabi Muhammad tepedait kance malaikat Jibrail lewat ipi, lamun naq bedait, Gus, demi naq temanikang jauq wahyu, mun langsung ngerepek malaikat Jibrail, yaq paleng Nabi Muhammad siq angkos malaikat Jibrail. Karena malaikat Jibrail niki, Bapak, satu-satunya makhluk Allah saq paling solah ketepiaq siq Allah Taala. "Lamma khalaqallahu ta'ala li Jibrailu fi ahsani suratin." Dalam bentuk kejadian paling solah. Malik 3-4 bulan, dateng malaikat Jibrail. "Ya Muhammad, ana Jibrail, anta Rasulullah." Malik kecungkar Rasulullah. Napi manik Rasul ibu, "Eh, Jibrail, dateng kembeq secare langsung. Dendeq dateng lewat ipi, lelah laloq keberangen." Nah, saran dengan beripi, Bapak? Misal pelinggih tiang mangkin ikat napi niki bedarah, nggih. Kandoq pelecing manok, kandoq bebalung, sate ampet, nggih. Muq baruq miaq besuap, tedodok, tois, tois, tois. Berembe idap angen te, Bapak? Empoah, apa nggih? Kecewe idap, baruq tasuap, muq tedodok. Moyang malik tedem, ndeq ni dateng ipin no malik. Nah, kayak begitu juga Nabi Muhammad. Eh, Jibrail, silaq kembeq dateng secare langsung, dendeq dateng lewat ipi, lelah laloq keberangen. Napi pengendikan malaikat Jibrail, Ibu? "Ya Muhammad, antih ke Muhammad." Pirak, ya, temanikang parek siq Allah Taala. Iaq jaq iaq ke doang dateng, laguq iaq kantih perentah eleq Deside Allah Taala, antih ke Muhammad. Satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan adalah ngantih. Nah, contoh baruq, sekatan kedateng, subhanallah, pire ratus kali panitia ngebel. Jage ndeq tao nyampeang ngetu. Anu tegegeh kekele muri, silaq, silaq. Nggih. Kembeq lamun pengajian tuan guru yaq telat dateng 15 menit, jaq tebilin toleq. Kesekatan dateng lasingan. Lamun kecimol jam 4 yaq dateng, jam 3 wantaq bedereq ngantih. Kenjaqan ngantih jangke sejam lamun kecimol liwat. Lamun pengajian yaq tesampeang, baruq telat setenge jam, wah tebilin toleq. Antih Muhammad. Paling membosankan niki pegawean ngantih. Uwah, tebaraq panitie, baruq dateng perempatan. Bareng kan seberaq malik kene ngebel. Mbe yaq laiq mutan ndeq dateng ojok lokasi. Laguq saran ngantih satu-satunya pekerjaan yang paling membosankan. Antih Muhammad. Ndeq bine maraq kanak bajang saq tesuruq ngantih isiq berayen. Ndeq bine maraq kanak bajang saq nyeken kasmaran. Nggih. Besuq tesuruq ngantih karing 3 taun. Napi unin, Ibu? Beloq belah leq Ampenan, sekeq-sekeq ndeq naraq masih, eroq kedengah pemesenan, leman laeq tesuruq nganti. Beloq belah leq Senggigi, pupaq eat nyeken bekembang, eroq ateng kangenang diriq, sing keengat berayen dengan. Yunin kanak bajang. Mun kepait nyelam nyelili, peraq dilah ndeq neman wayen. Muk bedait dalem ipi, penoq tipah siq aiq mate. Kodong Bali betembolaq, lendang ngebat pelumbuq mate. Tulung kaji ndeq kiaq kenaq, icang koat selomboq ate. Akhirnya malaikat Jibril napi base, Bapak, "Eh Muhammad, lamun maq mele boyaq kejaq, boyaq keleq taoq sesunyi, sepi, suci." No, base malaikat Jibril. Nggih, anuq sekat solet Al-Quran tepentun, Bapak, membutuhkan tenaga yang begitu banyak, pikiran yang begitu ruwet. Nabi Muhammad pire taun anti malaikat Jibril? 4 taun 8 bulan. No, kengonen nganti Nabi Muhammad. 4 taun 8, ni baru naraq 15 menit, wah lelah laluq nganti. Subhanallah.